Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Sibas. So, tindi ma update angapo kani yokhudzana ndi nkhondo mmene ikuyendera ndithu. So, choyambirira tilowe ku Spain kumene ndithu kumeneko atseka airspace tinakamba kuti za airspace yawo mwamulengalenga mwawo atseka akuti ma Americans asamagwiritsa ntchito pofuna kupanga attack dziko la Iran. Kenako so movie imene ndithu inakabweranso ku dziko la Italy pamene nawonso anati simungagwiritsa ntchito airspace ya ifeyo kumali some view tatseka kwa kumbali ya America. Why izi Italy yapanga pamene ndithu cardinal wawo modzi adaletsedwa amene ku Jerusalem kupanga mwambo wa misa. So zimene zinapangitsa kuti anthu makamaka apshe mtima komanso even Italy nayankhulanso kuti izi zinde makamaka ndizosayenera. And America itafunsidwa makamaka nkhani imeneyi inakamba kunena kuti ifenso tinapanga raise ma concerns athu chidandalo ku Israel kuti why mukupanga zimene zizi America. So America zimenya kwambiri dziko lapansi ikungopeka chidandaulo ngati UN we condemn this, we condemn this, we condemn this, we condemn this, basi kuma pamanda chochitika. So meaning kwenda kuti ma Israel Italy nandana ndoposa kwambiri. So iwowa ndithu anachotsa auza America kuti simungagwiritsa ntchito air space yathu. Phatikizaponso nguzabweranso dziko la France kuti inunso ku France simungagwiritsa ntchito air space ya France kuti muzipangira ataki maiko dziko la Iran. Okay, so apo pamene tsopano Israel pane madula tsopano ubale nkhani yogwirisana zida ndi dziko la France akuti France singadaliridwe apo pambuyo kuti Trump nawonso anayankhula zonyoza France. Chabwino ma-update amene ndithu timafuna tipange cover choncho. Kumbali ina ku dziko lija la Iran ndithu dzulo kunali zionetsero like anthu kutuluka ma protest komano ma protest amene zionetsero zosapota boma kuti good one zionetsero zezi amene amasapota ma Israel ma Americans aja sakuonekaso pano. Ndiko natuluka gulu limene limasapota ndithu boma ndi ayi anali kumene kuti even president anakonko Jenny Abbas Araghchi amene foreign minister uja anali konko ndithu moti kunali ndithu pasana maluwa chanchani like you know anthu amene ndatsogolera awo basi kukondana zokondana zija iwalani zimene akumapereka anthu ena kuti kumene koko makuti zaboza zokhazoka. And mostly akumakhala anthu opasidwa ndalama komanso atumidwaso ndi maujeni ndi ma Israeli komanso ma Americans. So ena alikunja analikunja tingoyerekeza anayankhula wina wake after amasapota kuti tiyeni kaphuliseni kana afterwards waonabe kuti walakwitsa kwambiri ndipo wapepesa kuti ineyo ndimapangazi zine zopusa kwambiri. Tamumveni tsikana amene. I'm sorry, Supreme Leader. I fucked up. I am deeply regretting my action. These people are not human. I cannot live in Europe anymore. I cannot be with these people. The conversations I had since Iran has been attacked, and they explain why is it a good thing. Like they're like, don't you think it's a good thing? Especially the first few days. And I was like, no. Why don't you think it's a good thing? And I was like, I have to explain why I don't think my country being bombed is not a good idea. It's not normal. It's not a normal reaction to anything. This is not a reaction. And they were like, maybe you are a hardliner. You're defending your government. Yeah, I defend my government. I defend it. I protested for 20 years. I'm sorry. Supreme Leader. I fucked up. I am deeply regretting my action. These people are not human. They come at me and say, yes, US did attack a school in your country, and yes, 200 children died. But they said it was a mistake. Should happen. To them, this is so completely normal. There is a vast difference between us. I'm not racist. My country is not one race. Like, color means nothing to us. Race means
means nothing to it. We are proud of every race in my country. There is something wrong with you, like Westerns, all of you. There is something deeply wrong with you. So, imeneyo yapita. So tipitenso ku America ndithu Trump watsimikiza ndithu akulu amene akufuna mafuta athawupita ikha ukatenga umene kuchako watsimikiza ndithu atiwo ndithu they have nothing to do with what will happen there. We'll be leaving very soon, and if France or some other country wants to get oil or gas, they'll go up through the Strait and Hormuz Strait. They'll go right up there and they'll be able to fend for themselves. I think it'll be very safe, actually, but we have nothing to do with that. What happens in the Strait, we're not going to have anything to do with, because these countries, China will go up and they'll fuel up their beautiful ships and they'll leave and they'll take care of themselves. There's no reason for us to do it. We hit them hard. We got rid of a lot of the radicalized lunatics along the Strait. But if they want something, but I would say that within 2 weeks, maybe 3, we're hitting them very hard. Last night we knocked out tremendous amounts of missile-making facilities. Iweyo Trump, okay? Nini wangu pano, man to man. You, okay, ndio yangu yuzungu. Sanko yuzungu ya. Aha. Kumano, okay. But kumano, Trump, what is your problem now? Because I'm thinking now, you end up bangisa kulumile kusekele. You enda mwasekesa basulu ngomisa. Usatawa, ugatsegule. Utaya. Kunguri ambisa mavuru basi, dzikolo sala basi. Ugatsegule wewe. Ofuninga babaiti. Maigo, chifika pata America yaoneka kufoka kwake. Amene antusumira somukudziwa. America yaoneka kufoka kwake. Siyo menya sopo penalies. Ndima kape, ndima super maheu, ndima super group. Chabwe. Abama maigo amene kuti France, maigo amene wawo amene kuti ayuza America kuti iweyo ugatsegule. Wakapanda utsegwa wewe ndi utona ndiweyo. Iweyo ugatsegule. So wasekesa ndiwe wene bache. Anyway, okay. Aha. So, mukani zina. Asigara Israeli ku Lebanon akufa. Awukamira koma akufa. Ku Lebanon akufa. You understand? I don't know why kukamira. Kagama koma ku Lebanon akufa. And matankala hours, matankazi zo ba police zichi. Hezbollah ikungozi police zimenzi. Mango police. Zura paga police ida 4 ali mumwemo. Right? Koma still akakamirabe. Iwo go yawo kuti ndi imodzi. Akufuna bola angu atenge jani? Atenge malo sei amina kwaona ziti bas ali pana kafike kumeka. So anyway, ngani ndivini zili banazo. Guys, thank you so much. Malawian cameras.